Heh, verdim. tamam. Şu an Tamam hocam. gelmiştir. Önce bir boş alanda göstereyim. Ondan sonra piyasanın gerçek mumların içerisinde gösteririz. İkili tepe. Şöyle bir mum grafikleri çizelim. İşte şöyle gitsin vesaire, düşsün, insin, düşsün, çıksın vesaire devam. Şöyle bir tepe yaptığını varsayıyorum şuraya. Şuradan bir düşüyor ve tekrardan yükseldiğini varsayıyorum ve tekrardan bir tepe yaptı. Tekrardan diyelim düştü. Şimdi diyelim ki yeni güncel olarak piyasa değerimiz DAX endeksinde 21.055 seviyesinde. Şimdi bakıyoruz piyasamıza. Ya bu şöyle de gelebilir. Böyle düşen bir trend de olabilir. Düz bir trend de olabilir. Fark etmez öncesinde. Şimdi bizler için şunu gördüğümüzde bu 15 dakikalık olabilir, 4 saatlik olabilir ama 15 dakikalık ve 30 dakikalıklarda daha erken yakalama fırsatı veriyor. Yani 15 dakikalıkta gördüğümüzü 4 saatlikteki aynı formasyon görünmüyor. Olabilir ki olur. Zaten o şekilde olması gerekiyor. 15 dakikalık üstünden gösteriyorum. Bir saatte de gösterebiliriz. Önemli değil. Yine dediğim gibi mantığını anlıyoruz. Şimdi ikili tepe formasyonumuz. Şunu gördük. İkili tepeyi gördük. Buradan anlamalıyız ki şuralar eşit olmak zorunda bu arada. Şöyle. İhmaller olabilir. Yani küçük ihmaller atabilir. Önemli değil. Ee, Birbirine yakın olması önemli bizler için. Şöyle çizdim. İkisi şu şekilde birbirine eşit veya yakın seviyede mum tepelerimiz. Aşağısı da şu seviyeden tam olarak bu seviyeden işleme gireceğimiz hani formasyonu anladığımız yerde diyebiliriz. Mumumuz grafiğimiz aşağıya doğru geldi ve tam şu noktadan artık bir tepki aldı. Burada anlıyoruz ki şöyle baktığımızda ne gözüküyor? Bir ikili tepe gözüküyor, değil mi? Burada mumun formasyonun yapması gereken ya da şöyle söyleyelim ihtimali bulunan, yapması ihtimali bulunan olay şudur. Şu tam alt destek kabul edebileceğimiz bölgeyi kıracaktır aşağıya doğru ve bu şekilde aşağılara doğru bir iniş sağlayacaktır bizlere. Bu doğrudan da bir iniş olabilir, yatayda da bir iniş olabilir. Fakat önemli olan şu ikili tepeyi gördüğümüzde kırılımın gerçekleşeceği yer ikili tepenin bir önceki tepeyle birlikte şu destek bölgelerinin eşit olduğu seviyeden aşağıya doğru bir short pozisyonu gerçekleşecektir. Tabii bu formasyonun büyük oranda bu şekilde gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz ve bu şekilde de gerçekleşiyor. İkili tepe olayımız bu İyi akşamlar arkadaşlar. hocam. İyi akşamlar. Kolay gelsin. Teşekkürler. Hoş Hocam bu bahsettiğin çift tepe formasyonu özellikle altında görmüştük. Orada bir göstermek istersen güzel bir Tabii, örnek var. 4380 seviyelerinde. tabii önce Daha canlı olur. hı hı, grafikte de göstereceğiz. Söylemiştim yayın başı. Hı hı. Öncelikle bir boş alanda Tamam. gösterelim Biraz sonra geç canlı. geldim ben. Evet fark ettim. Olsun problem değil. Arkadaşlar Tamamdır. ikili tepemiz bu şekilde. Dediğim gibi kırılımın gerçekleşeceği yer şurası. Yani pozisyona dahil olacağımız bölge tam bu bölge. Ve şu şekilde olmaz. Tekrar gösterelim. Şimdi grafiğimiz geldi. Şöyle tepemizi oluşturdu diyelim. E, Şöyle tekrardan buradan gitti. Bir ikinci tepeyi daha oluşturdu. Bu şekilde değil. Bu şekilde değil. Bunu beklemeliyiz. Niye? Şu aşağıya destek gördüğümüz bölgeye kadar geldiğinde tam olarak ben bu formasyonu burada görüyorum. Bakın. Diyorum ki tamam. Burada kapanışını, kırılımını bekleyebilirsiniz. Bizim için daha güvenilir olur. Yani kırılım ve mum kapanışlarını önceki detaylı konularda anlatmıştık. Neydi? Burada bir kırılımın gerçekleştiğini, saatlikte destek bölgesini kırdığını, şu bölgeyi kırdığını görüyoruz. Retes atabilir. Retestten sonra tekrardan bir çift mum aşağıya doğru kırılış atar. Ben anlıyorum ki artık hem kırdığını görüyorum hem ikili tepe formasyonumun da
şu bölgeden bize giriş seviyesinin verdiğini görüyorum ve buradan bir short pozisyona dahil oluyorum. Ondan sonrası zaten kendiliğinden aşağıya doğru geliyor arkadaşlar. Şu da kabul olmaz. Diyelim formasyon gitti, geldi, işte gitti, geldi. Bu değil. Ya da şu da değil. Şu da değil. Şunlar değil. Hani küçük ihmaller olabilir her zaman diyorum ama birbirine yakın veya eşit olması gerekiyor. Gireceğimiz bölgede yine aynı şekilde aşağıyı da şu bölgeden bize tamamlamış olması gerekiyor. Yani şu nokta göbek destek bölgesi. Ondan sonra short pozisyonda kırılımı gördükten sonra giriyoruz. Hemen canlı bir piyasada görelim. Altın demişti. Evet hocam bakalım. Dakikalık fark etmiyor. Dediğim gibi saatlik de olabilir. 15 dakikalık da olabilir. Hatta şurada bile var mı? Şurada ben görüyorum. Şöyle saatlikte. Evet. Bakın. Tam burada. Ne yapmış? Tepemiz gelmiş. Birinci tepe. Gelmiş. İkinci tepe. Böyle kırmızıdan sarıya çevirelim. Ben burada ikili tepeyi görüyor muyum? Görüyorum. Pozisyona nereden dahil olmam gerekiyordu? Alt destek bölgesinden değil mi? Yani şurada bir kırılım beklemem gerekiyordu değil mi? Evet. Bakıyoruz. Kırılım gelmiş mi? FVG'li bir şekilde gelmiş hatta. Şu bölgeden kırılım gelmiş. İkinci mumu da açmış. Zaten inanılmaz bir derecede aşağıya doğru baskı görmüş. Ne oldu? TP'mizi almış olduk. Hemen bir örnekte başka bir yerden bakalım. Ekstra kaldıralım çizimlerimizi temizleyelim. Nereden bakalım? Nasdaq'tan bakalım. Buna nereden bakalım? Bir 4 saatlik bakalım var mı? Farklı zaman dilimleri olsun. Şurada üçlü tepe var bu arada. Bunlara dribble ilerleyen süreçte de bakarız. İkili tepe 4 saatlikte 15 dakika bakayım. Şimdi bir bak. 4 saatlikte göremedim. Önemli olan formasyonun nasıl çalıştığını anlayabilmek. İkili tepe, ikili tepe. Bakın burada mesela oluşum var gibi gözüküyor. Ama ne demiştim az önce? Kabul edilmeyen bir durum. Eşit olsaydı şu bölgeden direkt şöyle yapmış olsaydı bize mesela şu bölgeden aşağı doğru beklerdi. Ne yapmış? Birbirine eşit mi şu iki tepe? Değil. Olmadığı için formasyon zaten kabul olmamış. Bunu görmek de güzel oldu. Başka bulamadım. Bu da aynı şekilde üstünde değil mesela altında kapatmış. Bakın görüyor musunuz? Eşit değil. Eşit olmadığı için yine şu bölge bakın yine aynı seviyeye gelmiş. Buradan formasyon gerçekleşmiyor. Yukarı doğru gidiyor. Ne için? Çünkü şurası da bize eşit noktayı vermiyor. O nedense hiçbir ikili tepe göremiyorum şu an. Şurası nasıl? Yani birbirine çok yakın aslında ama 720, 708, 12 pips oynuyor. Yani kabul edilebilir gibi gözükse de daha düzgün olabilir miyiz? Yok, Dax'a bakalım. Yani ya da varsa da ben kaçırıyorum şu an. Tepe. Evet, biz Dax'tan bakalım. Göremedim. Mantığı anladığınızı umuyorum bu arada. Saatlikte bakalım.
İnternet de inşallah bu hafta artık çözümlenecek. Rahata kavuşacak. Bir altın da gösterebildik. Şu endekste yani şu da bozmuş. Abi bu tarz ihmaller olabiliyor. Yani tabii ki olmasa daha temiz bir e, profil çizse bize çok daha güvenli oluyor formasyonlar. Valla başka denk gelmedi arkadaşlar. Bakıyorum da şu an için gördüğüm başka bir ikili tepe belki şurada olabilirdi. Orada da yok. Evet. Bir tek altında görebildik az önce. Maalesef başka göremedim. Son bir Dow Jones'a da bakalım. Üstünü göremedim. 15 dakika bakalım. Eşit değil. Aslında oluşturmuş gibi duruyor ama şurası bozuyor. Evet, maalesef başka bulamadım arkadaşlar. Altında bulabildim sadece. Başka bulamadım. Altını tekrar bakalım. Başka görebileceğimiz bir yer var mı? Şurası kabul edilebilir belki. Şurada bir ikili tepe var gördüğünüz. Birbirine eşit. Tam şu bölgeden bir short pozisyonu dahil olunabilir. Ama 15 dakikalık da olduğu için ve çok küçük olduğu için salınım da zaten az olmuş. 147 e, 4157'den 4147'ye bir salım olmuş. Bizim de saatlik bakalım. Başka göremedim ya. Maalesef ki göremedim. Şurada mesela ikili tepenin ardından konuşacağımız formasyon da ikili dip formasyonu. Yani nasıl ikili dip, özür dilerim, ikili tepenin formasyonu ters nasıl olur? M'nin tersi de W olur. Bu da ikili dip oluyor. Bakın buna örnek olsun. İkili tepeyi e, çünkü başka örnek bulamadım. Anlaşılmayan yer varsa ama sorabilirsiniz ikili tepede. İkili tepe geçiyorum. Ayna tutulmuş halini düşünebilirsiniz arkadaşlar. Önümüze gelmişken hemen yapalım. Nasıl bu bölgede ikili tepeyi gördüğümüzde şu bölgeden kırılımdan aşağıya short giriyorduk. Bunun tam tersi olursa da bu bölgeden buy giriyoruz. Yukarıya gitmesi için. Formasyonumuz burada. Tam açık bir şekilde ikili dip bize oluşturmuş. Zaten birbirine eşit gelmiş. Yukarısı da tam olarak burası ve bu bölgeden long'a dahil oluyoruz. Ve zaten gördüğünüz gibi ikili dipimiz de bu şekilde arkadaşlar.
Yasa üstünden gösterdik. Hemen bir de boşlukta gösterebiliriz. Hocam Buyur. bir şey söyleyeyim mi müsaadenizle? Tabii ki. Şimdi bu ikili dip ve ikili tepeye göre hani şartlar oluştu, işleme girdik. Burada TP'yi ne yazmamız gerekir? Yani onun bir şeyi var mı, rakamsal değeri, yoksa hani en yakın destek fiyatı da dirence göre mi yazmamız gerekir? Normalde şu şekilde oluyor. Hemen göstereyim. Mesela diyelim ki bu aşağıdan geldiği için gösteremiyorum da boş bir alanda gösterelim. Diyelim ki yukarıdan mumumuz düşmeye başladı. Düştü, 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 düştü. Burada bir dip yaptı. Bir daha düştü. Bir dip yaptı ve şuraya kadar geldi diyelim. Şimdi burada biz bunun ikili dip olduğunu anladık. Dahil olacağımız nokta neresiydi? Şurasıydı. Kırılım bekleyebiliriz. Beklemeyebiliriz. Risk alınabilir. Yükseleceği nokta tam olarak şöyle piyasanın önceki halinde çizelim. Şuradan, şu bölgeden şu bölgeye olan aşağı yukarı buna yakın veya buna eşit bir şekilde yükseliş atar. Yani bize vereceği yükseliş mumun aşağı yukarı bu seviyeler olur. Yani şurayı aynı olarak bize yansıtır. TP olarak burayı baz alabiliriz bir önceki yere. Anlaşılmıştır umarım. Anlaşıldı hocam. Tamamdır. Şeyde de aynı şekilde. İkili tepede de aynı şekilde. İki tane tepemizi oluşturduğunu varsayalım. Diyelim ki nereden geldi? Aşağılardan geldi. Yani şöyle grafiğimiz geldi diyelim. Şu şekilde. Buradan dahil olduğumuzda tam olarak şu boyutu kestirebiliriz. Yani düşeceği şöyle bile gitse, şöyle gitse aşağı yukarı buna yakın veya buna eşit olarak bir düşüş tepe olarak sergileyecektir. İkili tepe ve ikili dip formasyonları bunlar arkadaşlar. İkili dip olarak belki bir şey daha bakalım. Gerçek piyasa üstünden yakalayabilirsek. Ben geciktim, neleri kaçırdım acaba? Bir tek sadece bu muydu henüz? Bence çok şey kaçırdım. Evet. Hangi formasyonlarda hocam? Evet, takılıyorum. İkili tepe ve ikili dip formasyonu. Ha, tamam tamam, sonuna yetişmiş oldum. Anladım. Ben orada Önümüzdeki yanlış haftanın bütün ama bir işlemleri yanlışımı kaçtı öğrenmiş önce. oldum. Tamam. Bir yanlış öğrenmiş oldum. Orada şöyle bir gibi aklımda kalmış benim. Öyle bir yerlerde izledim herhalde bir zaman, bilmiyorum ama bu ikili tepe için konuşursak mesela, o iki tepenin arasındaki dip noktası var ya, o Evet. dip seviyesiyle o tepelerin seviyesi arasındaki mesafe kadar e, yükselmesi bekleniyor gibi bir şey aklımda kalmış benim. İç hacim Oysa kadar. eski seviye, evet, iç hacim kadar gibi düşünmüştüm. Oysa eski seviyeye dönmesini bekliyormuşuz. Şimdi onu öğrenmiş oldum. Evet. Aslında senin söylediğin de yanlış değil. Yani Ha, doğru hatırlıyor olabilir o evet, zaman, öyle mi? evet, evet. Yanlış Ha değil. ha, tamam. Her şekilde değerlendirilebiliyor. Bu bayrak formasyonunda göreceğiz aslında. Bayrağın dış sopa kısmıyla bayrağın flag'in iç hacmini yani iç hacmini değerlendirenler de oluyor. Bayrağın dışını sopasını değerlendirenler de oluyor. Sopasını bayrağın dışında değerlendirenler de oluyor. Bayrağın içine koyup zaten iç hacmiyle aşağı yukarı aynı seviyeyi alanlar da oluyor. Aslında yanlış hatırlamıyorsun. Şöyle de bakabiliriz. Şurada da mesela bir benzer bir kabul görebilir bu da. Sonuçta yukarıdan aşağıya gelmediği için tahmin edilemiyor. Yandan gelmiş. Şurada bize bir ikili dip oluşturmuş. Tam olarak şu bölgeler, güzel bölgeler. Buradan dahil olduğumuzda şu boyut kadar üstüne ekleyebiliriz. Ve burada TP Evet, alabiliriz. burada benzer gibi gitmiş ama Evet. aslında bakarsanız sonra da devam etmiş zaten aslında. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani şey de olabilir. Dediğim gibi şuradan bir düşüş verip burada bir ikili dip yapsaydı aynı yükselişi şu kadar da bekleyebilirdik aslında. Sol tarafın düşüşü. Evet, evet. Ama eee, söylemiş olduğun da uygulanıyor. Yanlış bir şey değil.
Hatırlatayım. Tamam hocam, teşekkürler. Rica ederim. İkili tepe ve ikili dip formasyonları bunlar arkadaşlar. Şurada gezerken gördük. Az önce bunu mu anlattık bilmiyorum ama şurada ikili tepe dahil olduk. Hatta fazlasını bile vermiş. Benim söylediğim şu seviyeyi kabul edebiliriz aslında. Tam olarak da öyle vermiş hatta. Aşağıya kadar. Geliş tam olarak şöyle şu bölge tam olarak iniyor. Öyle. Şöyle baktığımızda zaten bir öncekinin düşüş kadar vermiş kabul ediyoruz. Diğer metotlar gibi uzun sürmüyor arkadaşlar. Metotlar biraz daha anlatımı uzun oluyordu. Formasyonlarda biraz daha rahat ve kısa sürüyor anlatımı. Anlaşılmayan bir yer yoksa bence yarım saat ideal formasyonu anlatmak için. Hocam buradaki hani bu ikili dip ve tepeyi gösterdiğin şekillerin biraz daha uzakta olursa bunu kabul etmiyoruz ama değil mi? Yani ikili dip ya da ikili tepe diye. Etmiyoruz maalesef. Evet. Etmiyoruz. O az önce de gösterdiğim gibi. Bak burada mesela birbirine eşit veya şöyle de olabilir. O anlamda demedim hocam. Nasıl? Aşağı yukarı demedim. Yanlamasına hani Ha yine yok. Direkt bize vermesi gereken tepe veya dip bize vermesi gereken doğru bir hani bir şekilde. tepeyi orada yaptı diyelim ki tepeyi veya da dibi diğer dip ve tepeyi biraz daha bu tarafta yaparsa bunu kabul vermiyoruz. Normalde formasyonda kabul etmiyoruz. Yani dipi şu şekilde yaptı diyelim. Mesela ikincisini de şöyle yaptığını varsayalım. Olmuyor. Olmaz. Sanırım yanlış anlamadım. Bu şekilde anlattım. Evet, bu anlamda sordum Aynen. hocam. Yok. Tamam. Yok. Teşekkür ederim. Rica ederim. Soru yoksa sonlandıralım arkadaşlar. Yavaştan ikili dip ve ikili tepe zaten birbirinin tersi oluyor. Diğer formasyonlar da ileride anlatırken yine görürsünüz. Hep bayrak da olsun, üçlü tepe de olsun, obo, tobo bunlar hep birbirinin yukarıda nasıl düzü gerçekleşiyorsa aynı şekilde ayna tutmuş gibi gölge olarak da aşağıda aynısı gerçekleşiyor. Yani alttan ve üstten aynı formasyon devreye giriyor arkadaşlar. O zaman yayını sonlandırıyorum. Yarın sabah Almanya açılışında görüşmek üzere dilerim. Teşekkürler, görüşmek üzere. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar hocam. Görüşmek üzere.